Karai mungga hte hkrum tsup lam shabyin ya ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. An nau ni n-gun atsam jawm la na matu, Chyum daw langai hpe hti na re. 118 lang na shakawn kungdawn daw kaji 17. Ngai si wa na n rai, ngai naw ahkrung nga na rai nna, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai. Madat na la lu sai mungga gaw, an nau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga na sai, jahpaw jahtoi nga na sai. Dai ni ndai chyum ga hpe hti ai shaloi, ga san langai pru wa, dai gaw hpa majaw rai ta, ngu ai ga san re. Yup hprang nna shiga hti dat yang, shani shagu ngu na daram RIP ngu ai, yawn hkyen shiga hkrai hkrai mu hkrup ai, na hkrup ai. Ni nawn ai jinghku ni a tsun ai hpe bai na yang, Covid hte re ta, oxygen n lu na re ta, nga nna maroi nni na zawn nga ai shiga ni hpe na ai. Shalan shabran n-gun jaw na ga si pyi she tam shamat hkra rai nga ga ai. Ndai zawn re ai aten hta, an nau ni naw hkrung nga lu nga ga ai. Hpa majaw rai ta? Hkawhkam Dawi a shakawn kungdawn ga kaw na mahtai gaw, Yehowa a amu bungli hpe naw gawn dan na nngai, nga ai. An nau ni kamsham nga ai Karai Kasang Yehowa a mauhpa amu bungli masha shagu hpe naw tsun dan na matu, naw sakse hkam na matu rai nga ai. Bai nna, gara mare kaw marai gade Covid positive byin sai ta, gara kaw na kadai gaw hkum kahtet nna sama n lu sai ta, nga ai ten hta, an nau ni hkam kaja nga lu ga ai, hpa majaw rai ta? Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na matu rai nga ai. Covid sinwawp ana ningtup byin hkrum hkra nga ai ni mung, grai hkrit tsang nga na re. Hpa majaw ndai byin hkrum hkra ra ai rai ta? Ndai a mahtai mung, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na matu rai nga ai. Anhte dinghpring ai hta hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan, dai hpun ntsa e anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai, shi a nma a gawp hte e anhte shamai tsai ai hkrum ga ai, nga nna 1 Petru daw kaba 2 kaji 24 hta tsun da ai ga sadi hte maren, Hkristu Yesu a nma a gawp hte e shamai tsai ai hkrum ni ai, ngu nsen pru hkra tsun yin la ga, mungga ga sadi mu lu na re. Machyi ai kaw na bai bran sai, bai hkam kaja sai, ngu ai hpe myit hkawn ai hte, Karai Kasang Yehowa chyeju hpe shakawn nga ga. Shing rai yang, tinang kaning rai nna bai lawt lu ai lam, bai hkam kaja wa ai lam hte, masha law law hpe Yehowa amu bungli naw sakse hkam gawn dan na, hkye shalawt na amu naw galaw na matu re. Shaloi gaw, Hkristu hta yup pyaw mat wa sai ni hpe gaw kaning ngu na, ga san gaw bai pru wa na re. Hkristu hta yup pyaw mat wa sai ni gaw, amu ngut sai ni re. Myit ru yawn hkyen tsinyam, ana ahkya tsinyam kaw na lawt mat wa nna, Karai Kasang lajang da ai nta madung de ngwipyaw dik ai hte ban sa ai de sit shang mat wa sai ni rai nga ai, n rai ni? Dai majaw kasa Pawlu gaw, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai. Lachyum gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a matu si ai gaw, tinang a matu grau kaja ai rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe lu la ai ni ndai hkumhkrang hta nan naw hkrung nga ga yang gaw, masha law law a matu grau kaja nga ai, akyu jaw ai amu grai naw lu galaw nga ai. Hpilipi daw kaba 1, daw kaji 21 kaw na 24 a kata na mungga lachyum hku chye la lu nga ai. Dai majaw, an nau ni gara mabyin masa hta du ang taw nga ai rai tim, dai shara kaw na nan, hkawhkam Dawi a shakawn kungdawn ga hte maren, ngai si wa na n rai, ngai naw ahkrung nga na rai nna, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai, ngu ai ga hpe tsun yin la ai hte, hpa majaw rai ta, ngu ai a mahtai hpe shadan shaleng naw gawn dan nga ga law, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.